Tere, mina olen kinnisvarakonsultant ja koolitaja Tõnu Toompark, eetris on järjekorras 133. osa kv.ee kinnisvara podcastist ja tänane külaline on Aira Veelmaa. Aira on Uusmaa ärikinnisvara maakler. Tere, Aira! Tere päevast! Ja räägime ärikinnisvarast. Konkreetsemalt on plaan rääkida büroopindadest, kuidas büroopindade turul on selline eilne, tänane ja homne päev, klišeelik pealkiri. Aga ennem kui nende teemade juurde lähme, Aira, äkki paari sõnaga räägid enda taustast, et kes sa oled, mis sa kinnisvara valdkonnas teed ja sa oled Uusmaas, siis midagi äkki Uusmaa kohta ka? Ja, et ma olen Uusmaa ärikinnisvaras, siis täpsemalt maakler. Olen sellega tegelenud juba üle 12 aasta ja minu fookus on siis eelkõige büroopindadel ja lisaks siis kaubandusteenindus, toitlustus ja muud sellised äripinnad. Ja mis on Uusmaa? Ilmselt kõik Uusmaad üldiselt teavad, et Uusmaa on üks suur kinnisvarabüroo Eestis ja viimase uuringu põhjal ka klientide seas üks kõige hinnatuim ehk siis parima mainega, et see on muidugi väga südantsoojendav tunnustus. Aga lähme siit teema juurde, et ja mulle ikka ja jälle meeldib kuidagi mingi raam ümber tõmmata sellele, millest me räägime ja mis seda teemat oluliselt mõjutab ja kui me räägime büroopindadest, siis keskenduks kõigepealt sellele, mis siin, ütleme nii, enam-vähem viimase aasta jooksul on toimunud. Ja ma küsiks sult hoopis, Aira, niimoodi, et kas majanduskeskkond, mis meil selja taha on jäänud viimane aasta, kas see on büroopindade turgu pigem soosinud või on majanduskeskkond kui selline hästi üldiselt olnud takistus? Kuidas sa ütled, on pluss või miinus olnud majanduskeskkond? Ütleme, et ikkagi pigem takistanud ja seda isegi mitte vaid eelmisel aastal, vaid tegelikult juba mitmel eelmisel aastal, kui meie majanduskeskkond on olnud ebastabiilne, ettevõtete tarbijate kindlustunne madal seetõttu ja olgu siis põhjuseks see sõda Ukrainas, mis kindlasti meie elu siin väga palju mõjutab ja seda ebakindlust toob, aga samas ei ole ka meie oma siis selline sisepoliitika valitsuse tegevus siin väga palju stabiilsust loonud siin viimastel aastatel. Et selles mõttes jah, kindlasti suur pilt on nagu selline. Ma nokkisin siit nüüd ühe sõna välja, et pigem takistus või kaks sõna. Et me täna salvestame 27. veebruaril saadet ja me veel ei tea 2025. aasta 4. kvartali majanduskasvu numbrit, et see tuleb ikkagi üsna kindlasti plussis, saate eetrisse mineku hetkeks on see teada. Ja kui 4. kvartal tuleb plussis, siis meil ikkagi eelmise aasta peale tuleb 3 plussmärgilist kvartalit kokku. Kas selline majanduskasvu nagu taastumine küll üsna õrnalt, kas seda kuidagi oli tunnetada või siiski sa jääd takistada, et majanduskeskkond takistab väite juurde? Ma ütleks jah, et eks seda ilmselt saab olema tunda pigem sel aastal, sest ega see, kui majandus hakkab kasvama, ega see nagu bürooturule ju kohe nii kiiret mõju ei avalda. Et pigem ongi, et kui siin mõni kvartal juba majanduskasvu, asjad lähevad paremaks, siis hakkavad ettevõtted oma nii-öelda sellised laienemisotsused tegema, plaane tegema, siis hakkab see bürooturgu ka mõjutama. Aga jah, sellele ilmselt natuke läheb aega. Eks ta nagu tegelikult väga loogiline ole, et mingi viitaeg on. Kui me mõtleme nüüd mineviku peale ja tulemegi siit nüüd siis büroopindade turu juurde, et kes on need ettevõtted või millised on need ettevõtted olnud, kes viimase aasta jooksul siis vaatamata takistustele büroopinda on endale otsinud? Võib-olla sellist ühte või mõnda konkreetset segmenti isegi on võimatu välja tuua või tegevusala, et eks otsinud on ikkagi viimasel ajal need, kellel on mingi kindel põhjus selleks. Et kas siis mõne puhul suurema pinnavajadus õnneks, aga on ka päris palju olnud loomulikult neid, et kellel vastupidi olemasolev büroo on pigem jäänud suureks, kas siis kodukontori töötamise tõttu või siis on siin mõned aastad tagasi üüritud büroopind sellise varuga, et ei ole töötajate arvu kasv nii kiire olnud kui loodetud ja siis ongi, et kui see leping nüüd lõppema hakkab, siis pigem vaadataksegi, et on vaja väiksemat pinda ja sageli ei ole ju olemasolevat pinda võimalik jällegi nii palju väiksemaks teha. Et siis pigem vahetatakse. Kas mingite tegevusalade segment
protsenti paistab välja või paistab, et kuidagi on liikumist mingi piirkonna suunas sinu praktikas olnud? Ütleme siis nii, et üldiselt juba see ei ole mitte ainult eelmine aasta, vaid eks viimased aastad on see trend kestnud, et piirkondadena on kesklinn kindlasti on jätkuvalt väga populaarne, aga kindlasti võib öelda, et üürnike eelistus on sellised välja kujunenud ärikvartalid või terviklikud ärikvartalid. Et on siin siis Telliskivi, on siin Ülemiste, City, on Fale, tulevikus kindlasti Hippodroomi, et need on tegelikult need, et mis on kõige atraktiivsemad just seetõttu, et see ei ole tegemist ühe konkreetse hoonega kuskil X asukohas, vaid on välja kujunenud keskkond, kus on restoranid, kus on toitlust või palju siis selliseid teenuseid, erinevaid toidukohti, sporti, meelelahutust, et ehk siis ettevõtte töötajatele palju lisavõimalusi. Rääkisime nõudlusest, aga pakkumine, kuidas pakkumise poolel on olnud, kuidas büroopindade ja omanike tuju on viimase aasta jooksul olnud? No pakkumise puhul võib nüüd öelda, et pakkumistest puudust kindlasti ei ole. Et loomulikult on siin ka erisusi, et kui nüüd keegi vajab väga suurt, ma ei tea, mingi 3000 pluss ruutmeetrit büroopinda ja tahab kohe kiirelt sisse kolida, siis Eesti turu väiksusest tulenevalt loomulikult ei ole palju valikuid ja see, ma ütleks, on normaalne olukord, et meie väiksel turul siin ei vedele need suured pinnad A-klassi hoonetes tühjana. Aga kindlasti jah, ei saa öelda, et ka väiksemate pindade puhul ikkagi siin seda pakkumist vähe oleks, et pigem ikkagi täna võib öelda, et üldiselt pakkumine ületab nõudlust, kuigi eks siin on ka väikseid erisusi ja on teatud hulk ettevõtted, kes otsivadki midagi erilist ja siis nemad võivad tõesti vaadata, et mul oleks küll uut bürood vaja, aga ei ole ühtegi vastavat pinda, mis sobiks. Okei, sa ütled midagi erilist, ma kohe hakkan mõtlema, mida tähendab eriline, et milles seisnevad kriteeriumid, mida sa peaksid eriliseks või mida su kliendid on siis nimetanud? Ja näiteks kõrgetel korrustel olevad pinnad. Et jällegi Eesti turu väiksusest tulenevalt meil on need kõrghooneid siin päris vähe, ehk siis kui keegi soovib just tingimata olla seal, ma ei tea, mingi 15 või 20 või kõrgemal korrusel, siis neid valikuid on tõesti ülivähe tegelikult. Et mis nüüd ei ole muidugi üleskutse arendajatele, et hakake kõik kõrghooneid ehitama, et kahtlemata sellise üürihinna selline tarbijaskond on ikkagi üsna väike ja paraku neis kõrghoonetes on ju ka madalamad korrused vajavad täitmist, eks ole. Aga jah, et ongi siis sellised kliendigrupid võib-olla, kes teatud asja otsivad ja siis nemad seda ei leia, võivad sulle tulla ja öeldagi, et oi, et tegelikult on pakkumist vähe. Ülepakkumine või siis suurpakkumine ja nõudlusega on nagu on, et kuidas sellises kontekstis büroode üürihinnad eelmisel aastal liikusid? Ma ütleks, et üürihindades suurt muutust ei ole toimunud, et uutes hoonetes, ütleme siis jällegi, mis on uus arendused täiesti, mida ehitatakse, et seal saab kindlasti see piiri ehitushind, mis ikkagi ei võimalda seda üürihinda kindlasti palju soodsamaks muuta. Ja samas ei ole ka hinnatõusuks jällegi ruumi, sest pakkumine ikkagi ületab nõudlust ka siin uutes hoonetes. Et ma ütlekski, et pigem selle asemel võib-olla, et see üürihind ei ole langenud, et pigem on mingeid muid selliseid tingimusi, mis on paindlikumaks muutunud, et näiteks üürilepingute osas, üürilepingute pikkuse osas, ma mõtlen siis just, et ollakse valmis üürileandjate poolt tegema neid lühemaid lepinguid, samuti pakutakse võib-olla büroopindade puhul rohkem sellist soodushinnaga sisseelamisperioodi, mida varem oli pigem ennekuulmatu büroopindade puhul, siis nüüd on hakatud seda pakkuma. Aga ja vanemate hoonete puhul on muidugi üürihindadele ikkagi surve, et seal on kindlasti need hinnad languses ja mis on veel, ütleme siis selline võib-olla natuke ka selline ettevaatlikuks tegev moment, et isegi väga soodsate hindade puhul siin kohati, mis pakkumisi on nähtud, ei saa need pinnad tegelikult välja üüritud. Ehk siis see hind ei ole sageli teemaks, et ilmselt on meil palju ettevõtteid, kelle jaoks see üürikulu ei ole selline kululiik, mille puhul seda nii-öelda siis senti saagida ja pigem vaadatakse muid kriteeriume.
Läksin korraks detailidesse, hinnadetailidesse ja ma siin nüüd proovin sinu väljaöeldust ise mingeid järeldusi teha, et no meil on paar aastat, eks büroopindade turul, pigem eks pakkumist on palju, pigem nõudlust on vähe. Et kui keegi nüüd, ütleme aasta tagasi sõlmis büroo üürilepingu, kas sinna läks kindlasti ka tarbijahinnaindeksi kaudu üürihinna indekseerimine ka sisse, kas täna üürilepingut sõlmides läheb üürihinna indekseerimine sisse? Ja üürihinna indekseerimine on ikka absoluutselt tavapärane, et mis võib-olla erisus on, et kui siin aastaid tagasi, kui THI oli pigem nullis või miinuses vahepeal, et siis soovisid üürnikud kõik kindlasti seda THI põhjal indekseerimist ja siis üürileandjad seal püüdsid saavutada mingi kokkuleppe mingi konkreetse protsendi osas, siis nüüd on pigem vastupidi olnud, et ükski üürnik ei taha selle ainult THI-ga leppida, et tahetakse ikkagi mingi lagi kehtestada, sest siin vahepeal juhtus ka mõndadel seda, et üür tõusis ligi 20%, kui THI tõus siin väga kõrge oli. Sellest on paljud õppinud. Okei, õppust on võetud, aga siis, et ongi, et üürihinda me võime ju vaadata siis kahest vaatest, et üks on, et mis on siis vakantsete pindade üürihind, mida ma saan aru, et mingites segmentides on ka alla läinud, aga teine on nii-öelda töös olevate üürihindade hind, et see siis pigem vist ei ole alla läinud või siiski? Sa mõtled välja need pinnad, mis on välja? Seal pigem ei ole, sest tegelikult ongi, et kuna seal toimub see indekseerimine ikkagi iga-aastaselt, siis see hind ka tõuseb ja tihti ongi täna see, et kui see pind siis ühel hetkel vakantseks jääb ja uuesti turule tuleb, siis ta läheb tegelikult pakkumisse veidi madalama hinnaga ikkagi, kui see varasem hind tal seal oli. Et ta läheb justkui nulli tagasi võrreldes selle indekseerimisega, mis on vahepeal toimunud. Läheme pakkumise poole pealt siit edasi. Kas eelmisel aastal mingid tähelepanuväärseid säravaid hooneid meil uusi büroohooneid turule ka tuli? Eelmisel aastal siin valmis meil lausa kokku ju üle 70 000 ruutmeetri uut büroopinda ja kindlasti võibki öelda mõnes mõttes, et see ka natuke seda liikumist turul võib-olla kaasa tõi, sellepärast, et alati, kui valmivad mingid atraktiivsed hooned ja ka hinnatud asukohtades, siis see kindlasti paneb mingid ettevõtted ju liikuma. Et see ühelt poolt ongi, ta tekitab ka seda nõudlust, et seetõttu ei saagi nüüd päris nii öelda ju, et üldse nõudlust ei ole, et kui eelmisel aastal suur hulk hooneid valmis ja tegelikult need pinnad on suures osas ka täidetud. Et loomulikult, et need ei olnud nüüd kõik eelmisel aastal sõlmitud üürilepingud, sest nii suured ettevõtted ja sellised arendusprojektide tööajad on ju väga pikad ikkagi, paljud ettevõtted sõlmivad lepingu paar aastat varem, kui see hoone valmib, aga jah, et kindlasti nende uute hoonete valmimine siin turul seda liikumist tekitas. Kui pikalt on üürnikud valmis üürilepingut sõlmima, et ma just eile lugesin siin, et USA-s siis maha kukkunud kaksiktornid ja teine torn läheb arendusse ja võiks 5 aasta pärast valmida ja ankurüürnik on leitud. Kuidas meil Eestis? Eestis vist, ma ei tea, 5-aastase sellise perspektiiviga ma väga ei ole kogenud, et tegutsetakse. Et pigem ikkagi selline paar aastat on see aeg, et ja eks need ajad lähevad ka järjest lühemaks, et üürnikud siin eeldavad ikkagi järjest, või isegi mitte ei eelda, aga sellises muutuvas majanduskeskkonnas ja muutuvas maailmas neid otsuseid on väga raske nii pikalt ette teha, et kui sa kellelegi ettevõttele ütled, et mis suurust bürood sa nüüd, ma ei tea, 5 aasta pärast vaat, siis täna ei oska seda lihtsalt keegi ütelda. Et pigem ongi, et soovitakse ikkagi võimalikult sellist optimaalset aega, et loomulikult suur ettevõtte peab ikkagi ka seda enda juba sisemiste protsesside jaoks mingi aasta-2 ette planeerima, aga jah, üle 2 aastaseid selliseid ooteaegasid ma väga ei kujuta ette Eesti tingimustes. Läks ikkagi niimoodi nüüd viimase aasta jooksul turule tulnud selliste säravamate hoonete juurde, äkki sa nimetad ka mõne, mis sulle kuidagi sind kõige rohkem on kõnetanud? Kindlasti südalinna uutest hoonetest Golden Gate, Rotermanni siis jätkeks kahtlematult väga tähelepanuväärne. Võiks öelda vist ka veel
see Arteri kvartal, ta küll valmis nagu selline 2024 osalt, aga eelmine aasta nagu lõplikult Swedbanki hoone valmimisega, et see on kindlasti selle juba ka füüsilises mõttes kõige silmapaistvam võib-olla, aga kahtlematult ka selline tõeline büroopindade tipp. Et need kaks on kindlasti nagu kõige-kõigemad võib-olla siin eelmise aasta valminutest. Kas need on ka büroo, mainitud on bürood, millele me võiks panna sildi külge, et õnnestumised? Ja absoluutselt, et seda kindlasti. Et nii bürood kui ka kõik võimalikud muud äripinnad, mis tal on, et need on kindlasti õnnestumised. Ja üleüldse, kui nüüd vaadata ikkagi seda, et enamustes uusarendustes, tõsi, viimasel ajal on läinud ka nendesse pindade väljaüürimine ikkagi aeglasemalt ja mõnes on veel aasta-paar pärast valmimist mõned pinnad vabad, siis võib ikkagi üldiselt öelda, et enamus uusarendusi on pigem nagu olnud edukad siin väikeste eranditega, aga selliste suuremate arendajate omad ikkagi pigem edukad. Nii turu mõistes, kas see arendaja enda jaoks, kui palju ta on pidanud seal kompromisse tegema hinnas või muudes tingimustes, et kuidas tema seda edu nagu arvestab, see muidugi küsimus temale. Aga pöörame nüüd minevikust suuna tuleviku poole. Me sellisest majanduskeskkonnast rääkisime sellest, et majandus meil juba kasvab ja mõju võiks büroopindade turule realiseeruda ikkagi mõningase viitajaga, siis kas sa arvad, Aira, et 2026. aastal liigub büroopindade turg positiivses või negatiivses suunas ja kui sa nüüd ka mingi suuna ütled, siis ma kohe tahaks teada, et mis näitajaid sa silmas pead, et mis siis ühes või teises suunas liigub? See on nüüd selline küsimus, mida võib-olla üheks Igor Mangile esitama, et ega see prognoosimine on nagu väga raske tänases tingimustes. Aga ühelt poolt võiks öelda, et sellist nõudluse üldist suurenemist ju tegelikult prognoosida meie Eesti keskkonnas ei saa, eks ju. Et kuna siin ikkagi ettevõtted juurde ei tule, pigem tööjõud väheneb aastate lõikes siin edasi, et sellest suhtes sellist laiemat nõudluse suurenemist nagu võib-olla näha ei ole. Küll aga ma arvan, et kui majandus kasvab ja praegu hetkel tundub, et selleks nagu kõik tingimused justkui on, kui siin mingeid väliseid suuri jälle muutusid või draamasid ei teki, et siis majanduskasvu tingimustes ma arvan, et tekib ikkagi mingi natuke suurem nõudlus just sellele uuele kvaliteetsele A-klassi pinnale. Kuivõrd meil ikkagi on ju veel päris palju neid ettevõtteid, kes on vanemates hoonetes, ettevõtete konkurentsivõimet see kindlasti mõjutab, tööturul kõik on nagu tihedas konkurentsis ja kui on majanduses ikkagi head ajad, siis on rohkem võimalus panustada töökeskkonnale ja kui täna on siin võib-olla need otsuseid tagasi hoitud, et on soovitud kas kulusid kokku hoida või vähemalt mitte uusi kulusid peale võtta, siis kui majandus kasvama hakkab, ma usun, et see ikkagi seda aktiivsust ja positiivsust bürooturule võiks tuua. Võib-olla ma olin nüüd liiga optimistlik. Aga loodame, et lähebki sellises optimistlikus vaimus, aga küsiks nagu niimoodi, et see, et kui on turul just äripindade turul mingid keerulisemad ajad, siis ongi, ütleme, turuosalised kordavad kõik sama mantrat, et kehvad pinnad saavad kannatada ja paremate pindade suunas liigutakse. Ma tõmbaksid mingi paralleeli elamispindade turuga, millega ma lihtsalt ise olen rohkem kursis, et kui meedia küsib näiteks kinnisvaramaakleritelt või turuosalistelt, et rääkige, mis on nagu populaarsed piirkonnad, siis nagu vaikimisi eeldus on, et räägitaksegi mingist Plessnerist või kesklinnast või mingist säravatest uusarendustest, aga kui me vaatame tegelikult, mis turul toimub, siis kõige populaarsem piirkond, kus tehakse kõige rohkem korteritehinguid piirkondlikult on kas Lasnamäe, sellepärast, et see on nii suur linnaosa, või siis nõukogudeaegsete korterite segment, ehk see on see, mis on taskukohane. Et kui siit nüüd büroopindade turu juurde tagasi tulla, et kas ei ole nagu siuke illusioon, et kõik tahavadki sellist säravat pärli, või see on nagu segment, millega sina tegeled lihtsalt. Ma ei oskagi siin mingit konkreetset küsimust formuleerida, et kuidas sa nagu kommenteeriks sellist kvaliteedi liikumise suunda?
No eks loomulikult ei saa seda kõike nii üheselt võtta, et noh, tõsi on võib-olla see jah, et mul on endal siin, kuna minu koostööpartnerid on meil siin kõik suuremad arendajad, kes on viimastel aastatel hulgaliselt genijooneid ehitanud, siis mina näen võib-olla seda turgu jah rohkem. Aga samas peab ütlema ka tõesti, et ega siin vanades Mustamäe hoonetes on ju paljudes ka see, et hooned on täis, seal on väikesed sellised B- või C-klassi pinnad, kus on üürnikud ja vakants on 0, nii et ei ole ka seal probleemi, et on nagu segment kindlasti ka sellele. Ja kahtlematult on ausaadav, et kõik ettevõtted ei ole lihtsalt ka majanduslikult või finantsiliselt, neil ei ole võimalust neid uusi 20 eurot pluss ruutmeetri hinnaga büroosid endale üürida. Ja kõigil ei ole seda tarvidust lihtsalt, et see ei ole nagu mõistlik. Et selle koha pealt jah, et eks on erinevaid, et pigem mida ma nagu mõtlen on see, et suuremad ettevõtted, kes on täna ikkagi vanematel pindadel, siis üldjuhul uutesse hoonetesse need ettevõtted ikka tulevadki vanematest hoonetest, ehk siis siin on näha, et ikkagi soovitakse seda töökeskkonda parendada, just nagu ma enne ka mainisin, see konkurents tööjõu pärast, et tegelikult see modernne ja mugav töökeskkond on ikkagi tööandjal täna üks oluline argument ka, et kui ta seal konkureerib teistega, et see on kindlasti nagu oluline ja kellel siis see võimalus on ja majanduse paranedes see võimalus tekib rohkematel, et siis ikkagi ma näen jah seda suunda, et ikka vanemalt uuemale pigem käib see liikumine, mitte vastupidi. Okei, saime selle teema ka lahatud. Nõudlusest edasi rääkides, sa juba ütlesid, et kesklinn on ikka populaarne, aga kas me võime kuidagi eristada, et kesklinna tulevad mingid ettevõtted ja mingid jäävad kuhugi äärelinna, sest eks meil ole ju äärelinnas ka ikkagi sellist kvaliteetset pinda olemas, et oskad sa siin kuidagi segmenteerida, et kes mis otsuseid, asukoha otsuseid teeb? Ja, eks sõltub jällegi ka hästi palju ettevõtetest, sõltub nende töötajatest, eelistustest, et kindlasti on suur hulk ettevõtteid, kes hoiduvad kesklinnast iga hinna eest, sest seal on nagu parkimine ebamugav või kallis ja ka üürihinnad kõrgemad, ja kellel ei ole nagu otsest sellist vajadust millegi pärast kesklinnas olla või ta ei soovi, ta pigem tahab seda piirkonda vältida, et siis loomulikult ja meil on õnneks neid hooneid siin üle linna, et ei ole ainult nii, et häid pindu saad kesklinnas ja ülejäänud siis on sellised vanad ja amortiseerunud, et on siin ka väga häid pindu ju ka südalinnast väljas. Ja tegelikult, kui ma nüüd siin vaatan ka, et tihti ettevõtted, kes uut pinda otsivad, et siis nad ikkagi kalduvad vaatama hästi sageli just selle praeguse büroo nagu lähipiirkonda ja selle lähiümbrust. Et mis on mõnes mõttes ka loogiline, sest tihti, kui ettevõte on kaua aega ühes piirkonnas olnud, siis tema töötajad on juba sellega arvestanud, seal oma mingid koolid, lasteaiad, logistika, et kliendid on harjunud käima. Et see on mingis mõttes loogiline, et need piirkonnad ikkagi selle võrra ka nagu saavad areneda, et mingid ettevõtted ikkagi soovivad jääda sinna, kus nad täna on. Kas sa näed turul mingit sellist raskuskeskme muutust või liikumist, midagi, mis ma olen tähele pannud, on see Kalamaja ja suunas näiteks on mingi liikumine, et sinna tuleb bürood juurde või siis Telliskivit sai mainitud, et on veel mingeid taolisi, kuidas öelda, siis kuumkohtade kaardil mingit muutust? Ja, et see, mis on täna mainid, tegelikult on see sama, millele on ka siin enne viitasin, et ongi see kindlasti see üürnik eelistus just selliste ärikvartalite suunas, et see Telliskivi on üks kindlasti populaarne, kus tuleb uut pinda, samuti on seal Krullikvartal, eks ole, Noblessneri, Volta, et tegelikult see kant on populaarne, ta ei ole nagu nüüd ütleme siis nii, et ta ei ole selline, mis nagu täitsa nüüd nullist hakkab arenema, et seal juba on midagi, ja see on alati ka kasuks. Ja tegelikult ongi, et see ei ole ainult büroopiirkond, vaid seal on ka elamispinnad, ehk siis ettevõtetel on ka mugav see, et töötajad saavad seal üürida või osta endal kortereid naabruses, mida siin kuuldavasti ju väga palju on ka juba toimunud, seal Vaisi hoone on seal Volta tänaval või seal Volta nii-öelda siis tänava ja tööstus või selle Kopli tänava nurgal ja seal tegelikult on päris palju ümberkaudsetes hoonetes kuuldavasti just ikkagi nende töötajad omale elukohti soetanud.
Kas nõudluses on mingit dünaamikat, et korraks sa mainisid, et võib-olla võetakse vähem pinda inimese kohta, aga et et sihuke avatud kontor või kabinetisüsteem või mingi tegevuspõhised kontorid, kus oma lauda polegi või mis sa siin nõudluse vajadustes olulist välja tooksid? See on jah, tõsi küll, üks kindel muutus ja see trend ilmselt, mis siin lähiajal ei muutu, et avatud büroost uuesti tahetakse ikkagi nagu rohkem liigendatud ruumilahendusele minna. Et võib-olla siin 10 aastat tagasi oli hästi popp, igal pool tehti neid avatud büroopindu ja tundus justkui, et see on õige ja kõik propageerisid seda tohutult, aga siis COVID-i ajast see hakkas muutuma ja nüüd tegelikult täna ikkagi seda päris avatud pinda otsivad väga vähesed, et pigem soovitaksegi ikkagi mingit, kas nüüd päris kabinetsüsteemi, aga vähemalt selliseid erinevaid suuruseid tööruume erinevatele tiimidele, mis on nagu hästi levinud. Ja päris sellist avatud planeeringut ma olen väga vähe kuulnud, et vaadatakse, mis teeb omakorda ka olukorra keeruliseks, sest paljudes olemasolevates veel üsna uutes hoonetes on just nimelt neid avatud planeeringuga pindu ja siis selleks, et neid välja üürida, siis tuleb paratamatult seal mingeid ümberehitusi teha, mis muidugi üürileandjal ei ole kõige mugavam lahendus. Kui oluliseks üürnikud peavad, et oleks mingid kuidas öelda, avarad köögid või siuksed mängutuba või kus saaks lihtsalt nagu mõnusalt olla ja võib-olla mingid alad kontoris, kus ei mõtleks esmalt töökeskkonna peale, vaid ongi siuke sotsialiseerumise alad või midagi, ma ei teagi, mis see õige sõna on, et see on, eks ta ikka on teemaks ja järjest enam siin hästi palju sõltub muidugi ettevõttest, et kes mida vaatab, et kellel on oluline just see, et töötajad seal omavahel võib-olla rohkem suhtleksid ja tahaksid sinna kontorisse tulla, et siis tehakse selliseid meelelahutusalasid või puhkealasid ja võib-olla ka selline loomingulisemate valdkondade inimestele, et oleks sellist inspiratsiooni kogumise võimalusi. Ja siis teine grupp on muidugi neid ettevõtteid, kes ikkagi vaatavad seda täna sellist kulude kokkuhoidu ja hästi optimaalsust, et ei oleks mingil juhul sellist kasutut pinda, et kõik peab olema nagu hästi optimaalne ja täpselt planeeritud. Et töötaja kohta see, kui sa siin küsid, et kas töötaja kohta vaadatakse vähem või rohkem pinda, et siis tegelikult pigem siinkohal nagu võiks öelda, et see pinna suurus töötaja kohta kindlasti ei ole väiksemaks läinud, sest kui me avatud büroost tuleme siis sellise liigendatud ruumilahenduse juurde, siis see paratamatult toob juba kaasa, et ruutmeetreid töötaja kohta on rohkem. Ja Eestis seda avatud büroo muidugi ka selline 5 ruutmeetrit inimese kohta, ala nagu me nimetame seda Bangladesh, et see ei ole tegelikult kunagi teemaks olnudki, et meil on ikkagi olnud sellised mõistlikud. Vaatame üüripakkumist korra nüüd niimoodi tuleviku suunas, et kui meil pakkumist täna on juba palju ja on siin mõnda aega palju olnud, kas pakkumist tuleb juurde või jääb siis vähemaks, kas mingit pakkumist kukub kuidagi ära ka, kuidas sa pakkumise dünaamikat kommenteerid? Et pakkumist kindlasti tuleb juurde juba sellega, et meil siin sel aastal on juba töös või alustamisel ju mitmeid uusi arendusi, mis siis valmivad meil aastatel 27–29. Et see on siin südalinnas Talsingi või siis Telliskivis mainitud siin M-hoone, Krullikvartal, Maasingumaja Ülemiste City's, siis on siin Avala kvartalis üks uus hoone, Hipodroomi ja Faale linnakud, need hooned või need tegelikult juba ma nimetasin päris palju ja need hooned on kõik suured. Ehk siis seda pinda tuleb nagu siin pakkumisele päris palju. Et need on need, mis on juba siin nagu töösse läinud. Ja lisaks võib-olla veel mõni, kus õnnestub leida mõni ankurüürnik ja siis tänu sellele hakata uut hoonet ehitama, sest täna kindlasti ilma ankurüürnikuta eriti keegi ehitama ei hakka. Et selle koha pealt kindlasti tuleb pakkumist juurde ja kuna sinna uutesse hoonetesse, nagu ma siin ka juba ennustasin, et ehk ikkagi sinna õnnestub need üürnikke leida, siis need ikkagi tulevad kuskilt.
ehk siis tekib ikkagi seda pakkumist juurde jällegi kuskil vanemates hoonetes. Ja ilmselt ka juba kuskil sellistes võib-olla kuni 10 aasta vanustes hoonetes, kus üürilepingud lõppevad ja arvestades, et osa ettevõtted on ikkagi endale võib-olla liiga kas siis suure pinna üürinud või kuidagi ebaoptimaalse tänastes tingimustes, et siis kiputakse ka juba neid lepinguid seal võib-olla pärast 5 aastat üle vaatama ja kolimagi uude majja, kui on võimalus. Kus on, sinna tuleb juurde, vana tõde ja pakkumist on juba nõksa liiga palju või et pigem rohkem, kui nõudlust on, mis siis üürihindadest saab, et ma nagu majandusharidusega olen mina, et ma nagu mäletan väga hästi, et mis siis peaks saama, kui pakkumist on rohkem kui nõudlust, aga mis sinu kommentaar? Eks see mingis mõttes loogiline on. Teisalt jällegi siin see juba mainitud ehitushind, mis ilmselt ei lange ja kui siin loodame ju kõik, et see sõda ühel hetkel läbi saab, siis kindlasti üks negatiivne mõju, mis sellega ka kaaseb, on meie puhul see ehitushindade kasv. Ehk siis edaspidi pigem kui ehitushinnad kasvavad, siis ega kus need büroohüürihinnad siis väga langeda saavad. Aga jah, täna ma sellist suurt tõusu võimalust tõsi küll ka ei näe, sest just nimelt selle pakkumise rohkuse tõttu. Ja vaadates praegu muidugi neid tänaste valminud hoonete ja siis nende, mis nüüd on ehitusse läinud või minemas, nende üürihindu, siis juba nendele uutel ikkagi natuke on kõrgemad niikuinii. Et kas nad nüüd selliseks jäävad või tehakse siin mingeid kompromisse, eks seda näitab aeg. Aira, ütle mulle, et kui eks meil võib-olla büroopindade turul on mingi küpsus saavutatud ja eks pakkumist on palju ja tuleb juurde, kas siit kedagi turult kõrvale ka tõrjutakse ehk et kas see tähendab mingit sellist büroo pakkumise kontsentreerumist mingite üürileandjate kätte, kas see tähendab mingit professionaliseerumist ja mitteprofessionaalide turult väljatõrjumist, oled sa siin midagi tähele pannud? Ja, eks see nii on ja eks tegelikult Eestis ju see turg ikkagi siin ongi selline, et suurem osa neid büroopindu on ikkagi selliste professionaalsete üürileandjate käes ja kindlasti turg soosib just neid tugevaid ja kogemustega ja ka hästi kapitaliseeritud arendajaid, kellel on siis ka pankade usaldus, ehk siis nad saavad üldse võimaluse midagi ehitama asuda ja kes on ka turul tuntud ja usaldusväärsed, sest tegelikult on siin see moment ka, et mida rohkem on turul pakkumist, seda rohkem on ju üürnikul võimalus valida ka endale üürileandjat. Et kui tal on võib-olla üks uus hoone seal tulemas, siis ja ta tahab uude hoonesse, siis tal polegi midagi rohkem valida, kui ta on mitu uut hoonet, siis ta juba vaatab ka võib-olla selle järgi, millise üürileandja kohta on ta rohkem positiivselt kuulnud. Et selle koha pealt ja väiksemad üürnikud, ka isegi väiksemate pindade üürnikud ikkagi viimasel ajal üha rohkem küsivad seda, et kes on üürileandja, et see ikkagi huvitab. Et siit võib-olla siis ongi väike soovitus ka üürileandjatele, et Eesti on väike, turul info liigub, eriti kindlasti negatiivne info liigub väga kiiresti, et pigem on hea strateegia see, et oma üürnikega regulaarselt ikkagi ühenduses olla, jälgida, et neil oleks kõik hästi, uurida võib-olla ka, kui leping hakkab seal mõne aja pärast lõppema, siis nende neid tulevikuplaane, et ise seal jõuda juba neile midagi pakkuda, enne kui ta võib-olla mõnda portaali ise hakkab avama või mõni maakler temani jõuab, et see on kindlasti üürileandjatel ka tuleb pingutada. Et ole normaalne, eks. Jah, just nimelt, olge normaalne. Aga et okei, et ma küsin sult, Aira, praktilist nõuannet, et kujutame ette, et ma kuidagi nüüd mingi ime läbi sain ühe büroohoone omanikuks, mis ei ole nüüd väga väike, aga mitte ka väga suur ja hoone on tühi. Mis su nõuanded mulle oleks, et mis ma peaksin tegema, et hoone üürnikega täita? Eks see sõltub muidugi väga hoonest, et ilmselt nii mõnegi hoone puhul ma võib-olla oleks sulle ka juba öelnud, et sa jumala eest sellist hoonet omanda. Aga jah, et täna ikkagi pigem on see, et ma ütleks, et paljudes vanemates hoonetes ikkagi seda lootma jääda, et ühel hetkel need üürnikud tekivad ja nõudlus läheb selliseks, et nad sinna taas tagasi tahavad tulla, et seda väga palju loota ilmselt enam ei maksa.
et ehk siis kui on ikkagi mingi tühi vana hoone siis, või noh, üha tühjenev, siis peab hakkama ikkagi sellele mõtlema, et mis funktsiooni sellele siis tulevikus anda, et teda mitte büroona enam kasutada. Et on siin olnud jutuks ka kuskil juba siin mingil konverentsil, ma isegi seda tõin välja, et tegelikult nende ümberehitamine ikkagi elamispindadeks võib-olla võiks mõndadel juhtudel tulla kõne alla. Et mida on siin ka juba mõned arendajad siis teemat siin edasi arendanud, kui ma olen meediast lugenud. Ja on ka siin välja toodud, et see võiks võimaldada ka nagu soodsama hinnaga elamispinda tegelikult isegi see vanema hoone rekonstrueerimine. Ehk siis tegelikult võib-olla ongi see võimalus, et sellistele ütleme siis hinnatundlikemel sihtgruppidele, nagu ma ei tea, eakad tudengid või muud, et pakkuda võimalust sellist elamispinda soetada. Aga ma saan aru nüüd Aira, et kui ma küsin sult, kuidas oma büroopind üürnikega ära täita, et sinu soovitus oli, et põgene büroopindade pakkumise segmendist. Aga... ma mõtlen, see sõltub hoonest, et kui on ikkagi tegemist sellise korraliku hoonega, et lihtsalt kui sa ütled, et sul on üks tühi hoone, et siis see, kui on üks tühi hoone juba täiesti tühi mingi suvaline hoone, siis see on juba halb näitaja, ma ütleks. Seda ei tohiks olla. Aga okei, et lähme siis seda rada pidi edasi, kuhu sa jutu suunasid, et funktsiooni vahetamine hoonel. Kas sa oled nagu praktikas, tead ka olukordi, kus siis büroohoonetest tehakse midagi muud, sest siin on eks hulk kuskil mingid juriidilisi teemasid, ärimaa versus elamumaa, parkimisnormid näiteks. Siin on tehnilised küsimused, näiteks hoone sügavused ja hoone siis ruumideks jaotatavuse näol ja kommunikatsioonideks, mida võib-olla büroopinna peal on mingid torusid, vee- ja kanalitorusid vähem ja kortermajas on siis võib-olla neid rohkem ja niisugused teemad. Kas sa praktikast tead ka mingeid juhtumeid, kus siin bürood ümber arendatakse, kas elamispindadeks või mingiks muuks otstarbeks? Mõningad üksikud juhtumeid juba on meil teatavasti, siin on tehtud neid majutuskortereid, et mida on selles suhtes ka lihtsam teha võib-olla, et seal ei ole seda päris otstarbe muutust, et siis tegemist on ikkagi ärimuuga. Aga ega neid nagu liiga palju veel ei ole, aga ma usun, et tegelikult seda liini tuleb nagu ajada sest tegelikult ka võiks öelda, et linn võiks siinkohal ikkagi olla pigem koostööpartner ja mõelda kaasa sellele, kuidas saaks, et mitte nii-öelda kergema vastupanu teed minnes öelda, et oi, nii ei saa, et see on äripind ja kõik. Et tegelikult see, et meil linnapildis ei tekiks neid selliseid tühjana seisvaid hooneid, see peaks olema nagu meie kõigi huvi, sest me teame väga hästi, et üks tühjana seisev hoone ju tegelikult on kogu piirkonnale nagu siis selliseks negatiivseks momendiks, teeb kõike ebaatraktiivsemaks, ebaturvalisemaks ja linnavõimu eesmärk peaks olema meile linnakodanikele ju hoopis vastupidist elukeskkonda pakkuda. Et see koostöö ikkagi peaks siin, ma arvan, et hästi tugev olema edaspidistel aastatel, vaadates meie seda büroohoonete mahtumist tegelikult siin neid vanemaid hooneid on. Jah, et selles mõttes, et hästi palju selles protsessis on omavalitsuse käes. Aga Aira, ma tuleks ikkagi sinna tagasi, et ma siis sõnastan oma nagu minu kui üürileandja probleemi ümber. Et ütleme, et mul on büroohoone, kus on ütleme 30% jäi tühjaks, sest üks üürnik läks läbi ja selle vihje ma olen nüüd juba välja noppinud, et ma pean vaatama, et pinna kvaliteet oleks okei. Aga on sul veel mingisugused praktilisi mõtteid, mida ma kui üürileandja võiks silmas pidada, kui mu soov on ikkagi oma, ütleme märgatavalt suurele büroopinnale üürnik leida? Et üks tüüpiline nõuanne on see, et jaga väiksemateks pindadeks, aga see või midagi muud.
Noh ja alati ei õnnestu teda ka palju väiksemateks jagada, kuigi jah, see väiksemateks pindadeks jagamine sellisel juhul on ikkagi nagu üsna tihti teema. Et kui ikkagi on tegemist juba mingi 1000 ruuduse või suurema pinnaga, siis tihti ikkagi seda mingis määras väiksemaks tuleb jagada. Aga no eks üldiselt ongi ikkagi see, et tuleb olla paindlik esiteks selle osas, et noh, ka need üüritingimused võib-olla natuke üle vaadata, et seal seda mitte seda 5-aastast lepingut siin kindlasti taga ajada, toimub suur pind, et see ainult 5-aastane leping. Et kindlasti vaadata ikkagi ka seda momenti, et parem võib-olla anda pind välja kas või siis 2-aastase lepinguga, kui riskida sellega, et ta võib-olla 2 aastat seisab tühjana ja kauemgi. Et see kindlasti, oluline ka see, et ikkagi alati tänase pakkumiste hulga juures tuleb ikkagi midagi ka panustada, et kui sul on seal üks üürnik välja kolinud ja loota, et siis tuleb täpselt teine, kellele see samasugune pind sellisena sobib, isegi kui ta võib-olla muidu on nagu väga heas seisukorras, et tihti ma isegi vaatan, et pind on nii ilus, et mõnes mõttes tundubki nagu tobe, et tuleb hakata remontima või midagi ümber tegema, aga tuleb uus üürnik, kellele tegelikult on mingid vajadused teistsugused, siis paratamatult tuleb teha. Ja võt, selliste momentidega peabki arvestama, kui tänasel turul ikkagi konkurentsivõimeline tahta olla. Ja loomulikult hoone üldiselt ka, et ikkagi head näited siin nendest vanematest hoonetest, kus on nagu hästi läinud ja kus on õnnestunud neid suuri pindu täita ka üsna suurte üürnikega, on ikkagi see, et ka need hoone üldalad, kõik kommunikatsioonid, kõik on nagu ikkagi moderniseeritud, et on need kõrvalkulud seal kontrolli all ja kõik sellised asjad, mida üürnikud tänapäeval väärtustavad. Aira, räägime büroodest. Kogu aeg üürnik ja üürileandja, kas müügiks ka büroosid arendatakse? Või kui ma ikkagi bürood soovin, siis peaks ikkagi igal juhul üürile võtma? Aga ma tahaks vastata. Jah, see on hea küsimus, et eks siin Tallinna turul läbi aegade on müügiks ikkagi büroopinda arendatud päris vähe. Et seetõttu ma ütleks, et isegi on raske võib-olla üheselt öelda, et kas see ostuhuvi on seetõttu nii väike, et pole olnud piisavalt pakkumist, või siis on see, et pakkumist ei ole seetõttu, et pole piisavalt nõudlust. Et siin ongi nagu sihuke dilemma, et kumb siis on see juurpõhjus. Aga samas arvestades seda tänapäeva ikkagi just sellist kiirelt muutuvat maailma, siis ma arvan seda, et tegelikult ikkagi seda nõudlust sellise büroo ostu vastu ongi pigem võib-olla vähe. Sest kui siin vaadata, et 5-aastane üürileping tundub täna paljudele nagu liiga pikk, et siis mis rääkida sellest oma büroo ostust, mis on ju pikaajaline investeering. Ja lisaks muidugi on see, et eks see oma pinna soetamine ühelt poolt on küll tundub selline mõistlik ja hea investeering, aga tihti ikkagi ettevõtte, kelle põhitegevus on muu, siis tema jaoks pigem on selline kõik need pinna haldamise, manageerimisega seotud asjad selline, ütleme siis tülikas kõrvaltöö. Et see büroo üür on nagu mingis mõttes mugavusteenus, et ma olen seal pinnal, üürileandja teeb kõik ette taha ära, maja ja pinna korrashoiuks ja kui mul siis juhtub, et mul on vaja teistsugust pinda, siis mul on lihtne sealt ka ära kollida. Et pigem jah, nüüd osta soovijaid on, aga need on tõesti ettevõtted, kes on nagu hästi stabiilsed. Et kes siis on selge, et lähima 10 aasta perspektiivis neil see töötajate arv ei kasva ega kahane. Sest muidu, kui sul on vaja seda pinda siis ühel hetkel kas siis hakata välja üürima või maha müüma, siis sa oled võib-olla selle momendi ees, et see ei ole niisama lihtne jällegi. Ja ostuhuvilistele võib-olla on pinnad, mis tüüpiliselt kuskil korterelamute esimesel korrusel võib-olla on, et kus siis on sellised kaubandusteeninduspinnad, et need võiks olla äkki sobilikud. Need on, ütleme, võib-olla büroopinnaks mitte sobilikud jällegi, sest bürooüürnikud sageli sellist esimese korruse vitriinakendega pinda pigem ei taha, et see on ikkagi pigem selle profiilile, kelle jaoks on oluline see nähtavus ja klientide ligipääs, aga kui sa tahad tavapärast nagu bürootööd teha, siis ütleks, et see on minu kogemus küll siin selle 12 aasta jooksul, et pigem selline üürniku segment seda esimest korrust just tahab vältida. Et ongi hästi raske olukord on tihti nende pindadega, mis on ühelt poolt küll hoone esimesel korrusel, aga teisalt ta on nagu just selline klassikaline büroopind, et ta ei ole nagu vitriinakna tänavalt omaette sissepääsuga, et neid on väga keerulised, seepärast, et see kaubanduspinna huviline seda ei soovi ja tavabürooüürnik jälle vaatab ka, et ma esimest korrust ei taha. Maakleri töö, mis sa arvad, Aira, mis saavad äripindade maakleri
töö juures kõige suuremad väljakutsed siin 2026-2027 aastal olema, mis on muutumises, mis on teisiti, kui on varasemalt olnud, mis on maakleri töös siis arengud? No ma arvan, et eks need väljakutsed on ikkagi siin jätkuvalt üsna samad, mis meil siin viimased aastad on juba olnud. Et ühelt poolt siis see, et ikkagi neid üürnikke on järjest keerulisem ja aeganõudvam leida. Et kui siin mõni üürileandja ütleb, et tal on siin pind, mis on pikalt tühi olnud, mina näen, et neid pindu on kümneid ja kümneid, et see on ausalt öelda selline ikkagi nagu muret tekitav ja ka tihti on ka isiklikult justkui mingite pindade puhul sa näed, et see pind on väga hea pind tegelikult, tal ei ole mitte midagi viga, kõik on nagu hästi ja siis, kui sinna üürnikku lihtsalt ei ole, see on nagu mõnes mõttes selline kahju. Et see on selline maakleri töö, ütleme siis frustreeriv pool. Teiseks muidugi ka see, et kuna üürnikel siis see pakkumist on hästi palju, siis kõik need otsused ja tehingud tegelikult võtavad nagu ka aega, sest vaadatakse hästi palju variante, siis seal mõeldakse, kaalutakse, kaubeldakse tingimusi erinevates kohtades, erinevate üürileandjatega. Et kõik see on selline, mis on meie töös ka loomulikult aeganõudev ja see on ka üürileandjatele selline tülikas, sest sul on see üürnik, kellele sa seal teed võib-olla neid üüripakkumisi ja tal on võib-olla samas veel mingi 5-6 üürileandjat, kes talle neid pakkumisi teevad ja lõpuks ta ühe valib. Et see on eks sellised väljakutsed on siin nagu pidevalt. Nii et aasta saab olema põnev. Jah. No, loodaks ikkagi, et läheb parem. Aga kui me nüüd võtakski asja kuidagi kokku paari lausega, et võib-olla siis pigem siis kinnisvaramaakleri vaates sa nüüd ütlesidki, et mis siin sel järgmisel aastal võiks oluline olla, mis äripindade üürituru vaatest võiks olla oluline, mis võiks olla positiivne, mis negatiivne, kus on riskid, kus võimalused 26-27 aastal? Ja, et alustaks siis võib-olla ikkagi positiivsest sellist noodist, et ma tõesti, nagu ma enne ka ütlesin, kui mingeid väliseid suuri ootamatusi ei tule, siis ma arvan, et selle aasta kulgedes see turg ikkagi läheb pigem kerge aktiveerimise suunal ja see võiks nagu justkui jätkuda ikkagi ka siin järgnevatel aastatel. Et ma ikkagi, see on selline võib-olla isetäituva ennustuse soov, et ma ütlen, et nii võiks olla ja siis loodan vaikselt, et äkki lähebki. Aga et eks me seda tõesti loomulikult kõik ootame. Et negatiivne on muidugi siin hetkel see ikkagi, et seda sõja lõppu ei paista mitte kusagilt ja tegelikult see pidev ootel olek, et see ikkagi meil jätkub, sest see sõja lõpp ju, ega me veel keegi ju ei tea ka, et isegi kui ta tuleb, siis milline ta tuleb ja mis see meile kaasa toob. Ehk siis see tegelikult mingi ebakindluse fooni meil siin ju kogu aeg hoiab. Nii et ja, kui vaadata siin, mis on riskid ja mis võimalused, et riskid kindlasti siis ongi ikkagi see ülepakkumine ja see tegelikult see, et ega me keegi jällegi ei tea, kus kohast täpselt see piir on, mis hetkest siis on juba nagu ikka liiga palju. Ja võimalustest ma arvan, et kindlasti võib välja tuua selle, et heas olukorras on täna need arendajad, kellel on hetkel olemas ankurüürnikud, et siin neid uusi hooneid ehitama hakata, sest hetkel on ehitushinnad sellised, nagu nad on ja kui see sõda läbi saab, siis need hinnad ilmselt kasvavad, nii et need, kellel täna on võimalus ehitust alustada nende hindadega, nendel on tõesti nagu head võimalused turul. Aga jah, seda, mis mõjud see sõja lõpp siin kaasa toob, loodetavasti ka mingid positiivsed mõjud, et seda muidugi ei oska veel hetkel prognoosida. Ja positiivne mõju on see, et inimesi ei tapeta võib-olla, eks. Selles ma mõtlen pigem meile positiivsed mõjud. Ja, ma saan aru. Ma tõin siin välja meile see negatiivse mõju, eks, et mis nüüd ei vähenda seda, et oleks vahva, kui see sõda jätkub lõputult, et loomulikult mitte. Et see on nagu selge. Aga nüüd päris nagu, eks, et lõpetuse järel veel i peale punkt panna, siis ma alati saates osalejatelt küsin mõne soovituse või nõuande turu osalistele, et nii laialt või nii kitsalt, nii konkreetselt, nii üldiselt, kuidas sa ise soovid. Mis sa soovitaks siis kinnisvaraturu osalistele või büroopindade turu osalistele, et kuidas olla parem? Jah, hea küsimus, et ma arvan, et tänases turul ja maailmas kõige olulisem on tegelikult olla ratsionaalne.
eelkõige. Et siinkohal mul meenub kohe üks see hea vanasõna, mida kunagi kasutas küll kirurg olles arutamas, et kas teha see pimesoole opp või mitte, et see oli see, et 9 korda mõõda, 1 kord lõika. Et minu meelest see sobib ka väga hästi meie siin selle kinnisvaraturu kontekstis, et tegelikult need otsused ikkagi, mis te teete, et kõik peab olema nagu väga läbimõeldud, kõik riskid läbi kaalutud. Ikka tõesti 9 korda enne mõtle, siis löö see kopp maasse. Ma arvan, et väga praktiline ja Aira, ma väga tänan siin saates osalemast, väga põnev vestlus vähemalt minu jaoks. Ma tänan ka kõiki kuulajaid, vaatajaid. 133. osa kv.ee kinnisvara podcastist oli eetris. Aira Veelmaa aitas siin rääkida büroopindade turul toimuvast. Aira on Uusmaa ärikinnisvara maakler. Mina olen kinnisvarakonsultant ja koolitaja Tõnu Toomberg. Ja enne päris lõppu, head kuulajad, kui teil on mõtteid, keda saatesse võiks kutsuda rääkima kinnisvara teemadel, andke teada klienditugi@kv.ee või võite ka mulle otse teada anda, minu kontaktid on leitavad. Ja ega midagi, tänane ilmateade lubab, et talv hakkab läbi saama ja märts algab siin pikema sulaga, niimoodi, et soovime siis kena saabuva kevadeootust kõikidele kuulajatele, vaatajatele. Kohtume järgmistes kv.ee kinnisvara podcastides. Aitäh ja nägemist ka minu poolt!